Vaksin si botak. Emang gua tetanus. Kali mau suntik vaksin. Bang, sebelumnya saya ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, rumah gedongan, rumah Belanda, Bang. Pakai ada kawat dia nggak besi, Bang. Kudu permisi. Nah, permisi, Bang. Emang lu katanya kampung punya baba moyangan lu. Buset. Kalau bapak mau bawa bawa. Lah iyalah. Bang. Dari Cimone mau datang kemarin mau ngelamar anak mau asih. Oh, jadi mau ngelamar anak asih. Lah iya. Ngelamar apa melamar? Ah, ngelamar apa melamar? Ngelamar. Kalau ngelamar apa? Ngelamar, jangan ngamar. Kalau ngelamar di kamar. Kalau ngelamar di kamar. Gua hujanan tadi main gua lu. Oh, mau ngelamar? Lah iya. Nah, tadi Bang, gua udah diajar hujan-hujan. Hujan-hujan. Buset manis, ono gua apa kehujanan apa pilek. Pantes pada baso. Ah, buset. Nih, foto. Ngelamar. Gua mau ngelamar. Nuri, udah ada yang punya, Bang. Buset. Bang, mana, Bang? Ada yang punya, Bang. Apa namanya? Bang. Ya. Ada matahari, ada bulan, ada siang, ada malam. Betul. Kalau bukan lantaran perempuan, nggak bakal Bang Riki datang kemari. Oh, jadi lantaran perempuan lu datang kemari? Lah iya. Emang di kampung lu nggak ada pada mau? Emang nggak ada, Bang? Nggak ada. Banyak. Banyak sih kemari-mari. Ya tadi banyak mari. Bang, burung duri terbang tinggi, Bang. Jangan ditangkap tadi gue nemplok di Punsao. Lu datang kemari cuma karena empok ini. Emang Iya. di kampung lu nggak ada yang mau? Bang, jangan suka nyari alang-alang. Alang-alang banyak kuda. Mendingan lu pada pulang, nanti bini jadi janda. Pulang. Dulu. Lu mau dipanggil enggak? Lu harus suruh pulang. Itu pantun, Bang. Pacar Jumat jangan lupa beli lemari, Bang. Tapi sayang rusak dalam pintunya, Bang. Lu datang cuma karena kemari, Bang. Tapi sayang nih. Kenapa? Oh, ini udah ada yang punya, Bang. Bang. Pukul kromong jangan diulir. Tanah licin di landas kereta. Betul. Lu mendingan jangan ngomong nih biji mat. Batu cincin jadi biji nyata, tau nggak? Di mata gua, Bang. Oh iya. Buset. Bader banget lu. Buset. Perempuan lu dari yang punya masih mau jadi. Balik. Tuh. Japra, lu udah belum? Iya. Kan gue yang ngajak, lu salah kamu gua. Set, kenapa lu? Tidak dibayar. Gua sampai gegen bentak. Tuh. Apaan, Bang? Balik. Bang, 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 asal omongan gua lu boleh masuk. Bang masuk sini nggak sembarang masuk, ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Gue punya palang pintu tetep pengen ngizinin abang masuk sebelum abang penuhin persyaratannya. Oh, jadi pakai syarat sekarang? Pakai syarat, Bang. Bang, bikin sabuk dari kulit kelapa bisa emas mahal harganya. Maksudnya? Palang pintu minta syaratnya segerobak emas buat maharnya. Nah, ada. Oh, no, ada. Udah, Emas yang bangunan. Emas. Ya, emas yang bangunan. Emas selamat. Coba ini. Juragan gua kagak gila harta. Maaf, Mas. Pas tukang bakso, Emas, emas. Bang, juragan gua kagak gila harta. Anak kodok di atas batu bilangin nol tanggal 1. Kalau emang abang ini pengen dipungut jadi mantu, dipuisi bongkar dulu nih yang namanya palang pintu. Oh, jadi syaratnya bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Bang, jangan kali palang pintu, balik kereta gua gagotin. Emang lu rayap? Emang apa? Bener. Rayap. Palang pintu yang gimana gua bongkar? Oh, jadi lu pengen tahu yang namanya palang Gua pintu? pengen tahu namanya palang pintu. Karena ini budaya Betawi yang perlu kita mulai. Yang perlu kita lestariin. Kalau mau tahu dalamnya rawa, lu pasti tahu kali semana. Oh, kali keras. Pantun PA. Nah, iya bener. Halo banget ya. Udah banget. Bang kafe. Udah bukan itu kamu tembok, PA. Ngumpet mulu lo. Kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Kalau lu mau tahu yang nyaman luar ini, gua sedikit, gua buka permainan. Cukup. Aspal sakit banget. Ngomong sakit. Air beneran, sama kita takut. Baju injak. Tuh. Terus segitu doang. Rombongan kasih masuk, gua punya rombongan. Bener. Daripada kepala lu gua penggal-penggalin. Saya main dulu lah sekarang cari orang mencari menantu. Apa? Pas aku beli terang-terang, hadapin dulu jalan gua satu persatu. Bang, pukul totong kayu cermek. Ah, mendingan lo dan capek ame-ame. Gua rasa jawaranya ngantuk kali ini. Ada hujan tadi nih. Siangan. Udah biarin gua ngadepin. Tuh. Bang, gua minta yang paling jago jodohin di mari. Oh, lu, mendingan lu balik cari perawan di kampung yang lain. Gua nggak mau balik. Oh, Konyong. Lu ngomong apa? Aduh. Lu apa sih ngadi-ngadi sih? Bang, orang sini orang tahu kalau ngadi-ngadi. Apa sih ngadi-ngadi? Ngadi-ngadi, ngadi-ngadi, ngada-ngada. Ngomong gitu. Balik, lu mau balik. Oh, lu tetap mau berkeras. Kamu tetap berkeras. Lu belum tahu siapa gua. Lu kenalin nama gua Kiran. Oh, orang nggak punya pikiran. Bener. Ya, bener. Orang lagi pantun, jangan sautin. Lu matiin gua. Adapun sekiran tulen orang Kemayoran. Di depan Kiran kalau ngomong jangan sembarangan, jangan susumbaran. Kalau sekiran udah bergebrak ini satu ruangan bisa mambrak mauran. Emang gua MMP. Palang-palang tanggung gua. Bang, kencing pagarnya tembok, nih beliau dua gobang. Maksudnya? Abang kencing nggak pernah tembok, ayo kalau aja banyak undangan. Buset, kelar hijau. Bang, benar jangan pakai lama bang. Bang, berita semuanya hitam dipasang buat penerang. Ini hari kita berantem, kita buktiin siapa bakal menang. Balik, ketemu balik. Gua mau balik. Lu ngasih tantangan gua, hah? Masuk begitu, lagi. Yes. Sakit. Gua nggak ngerasain. Gua ngerasain, pengen. Iya, gua jatuh. Bang malu juga kan. Dibayar malam-malam habis ini jatuh pegang kain gue. Malu-maluan. Ya malu-maluan aja. Gue kalau berantem milih, nih dia ini yang pakai wig, palang pintu pakai wig copot. Jat, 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 sakit. Buset, malu. Palang pintu. Palang pintu ini jangan pakai wig dong, tolong dicopot. Ini bukannya wig, wig. Ini asli loh. Asli, ikan samboreng boy lu. Asli gua. Asli loh, asli loh. Sekarang yang begini, balik aja ke rombongan lu. Hah? Ajak balik. Wah, nggak nanti gua balik. Wah, mau keras. Oh, iya dong. Pakai pantun. Pakai pantun. Iya, pakai pantun. Orang tahu siapa gua? Gua kenal. Kayak dari rawa belum sampai sini siapa yang kagak kenal gue? Gue panas kepanasan, hujan-hujanan, gue dingin kedinginan. Udah jadi jago. Ngojek. Hah? Gua mau belajar jurus. Ngojek ya. Gua katanya malu mau jagoan kali. Oh, jadi selfie. Iya, selfie. Di sini gua diajak kider-kideran. Ngomong ame lu nih kesabaran paling gua masukin dalam comberan. Ah, ini gua gotoh. Bodoh. Hebat lu. Bang, jangan pakai lama-lama, berarti benar kata Bang Iwan Fals, jangan takut sama cerdadu. Cerdadu senjata cuma belati. Ini hari laksana dua jago mau diadu kita tonton siapa yang bakal mati. Bas, san, hai, hai, ya. Wah, memang dulu. kayak bencong? Iklan sampon nih. Lu jangan ngomong nah. Ulangin lagi. Iya, ayo. Gas, ayo. Enak ini. Motor orang. Mati gue. Kena motor ya. Gas, gas. Hah? Ayo. Gue. Gas, gas. Mabuk. Pelan-pelan dong. Berantem kudu licik. Coba, coba. Ayo. Jangan dikendangin lu kata gue tuh kayak monyet. Jangan apa, dia ngomongin bukan berantem. Kayak topeng monyet dikendangin. Bagus. Kalau mau lagunya ganti. Apa? Nisa Sabian. Coba. Yang mana tuh? Nisa Sabian. Yang gimana? Yang. Girang banget nih. Girang banget ibu-ibu. Blas, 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 blas. Blas, blas, blas. Lili bang. Lo habis makan apa? Jengkol. Kok gua anjing, Bu? Awas! Bocah kecil, bocah kecil, ada orang. Kena golok. Kenapa boleh pendek golok? Kena golok. Bukan. Ada orang itu. Banting-banting aja. Kali lu galak kan lu. Ada lagi. Iya. Ya ini bapak mana berantem? Jangan senyum-senyum aja. Siapa ini? Bapak lu matiin aja. Dia gua pakai beli ninja. Kalau gua dipakai siapa yang ngepanen dia PA? Makan dia dijual. Kita duit nelayannya kita pakai beli motor ninja. Oh, udah. Lu ngapain sih ngikut? Ngikut duit. Pulang. Kalau udah bawa pulang. Ini wajan kemarin. Kita gua balikin rumah dah. Oh. Lu ngapain kemarin? Beli ninja. Tuh. Baru. Pulang ya. Terus lu pulang. Mau. Lu berantem. Kamu sama berantemnya? Lu. Pus. Ada yang lempar. Berapa ya? 2.000. Tenang. Juragan lagi ngerogoh kantong. Oh, mau ngeluarin duit? Pahanya gatel. Ya. Berantem deh, matiin aja. Bahaya tuh. Bahaya tuh Yesus. Wah. Cepet tuh. Cepet tuh. Cepet. Hah? 2.000. Gak mungkin berani dibacok, nah ini anak lu. Anak lu yang main kan. Berantem. Enggak. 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 Bang, nemplok di gunung hancur bang. Nemplok di laut kering. Nih, nemplok di bersemanan tiap piring nambah. Golok pakai gini. Nih, golok pakai gua nih, golok sepito bang nih. Ah, nah. Kikir. Golok. Oh, saya sampai sini. Jadi, habis gua. Ada isinya. Ada. Golok bang. Buset, sisir ke bawah. Sisir bini gua harus ketinggalan ini sini. Kalau masih mana gua? Kagak boleh lawan gua dulu. Ngapain lagi gua? Lawan gua dulu lah. Jadi. Ayo, pegangan bang. Najis gua. Oh, pasang kuda-kuda begini ya kan? Gua pasang kuda-kuda. Dia muter kayak macam muter. Kuda-kuda kaki berapa? 4. Anjing kaki berapa? 4. Kaki gua berapa? 2. Ya udah pasangin pakol. Nah itu apa? Tuh. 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 Oh. Tuh, berantem sama begitu bang tuh. Oh iya. Ya mungkin nih, lawan sih tuh. Tuh. Nih, tuh. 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 Berantem mah. Takut berantem lu kurang banget. Nih, pakai otak ya. Nih, tuh. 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 Najis gua. Gua masuk nggak? Bang, bang. Bang. Gimana bang? Boleh saya punya rombongan datang kemari? Ya, gua lu boleh juga bang. Nah, Berarti lu mau masuk bang? iya. Bang mangga mangga nggak kesan itu. Terus? Bang nggak sembarang mangga mantu yang begini nih harap-harapin bang. Kalau salam bersama rombongan. Berarti gua terima. Terima bang. Boleh masuk? Boleh masuk. Assalamualaikum. Lanjutkan.